Kali ini Baba mau mengajarkan buat anak-anak zaman sekarang, yang mana ini adalah mainan anak-anak zaman dahulu. Dari pohon padi yang sudah tidak terpakai, kita ambil kayak begini batangnya. Ini namanya cara membuat gogolio. Kita sodok sini. Jok jok ping, jok jok ping, dirojok padi bunting, keluar anak mudanya. Sekarang kita giling dengan tangan. Kropok ani-ani, anjing kropok bisa nyanyi. Kropok ani-ani, anjing kropok bisa nyanyi. Kita penggarin. Kita ini matahari. Matahari, matahari nyaringin gogolio gua. Fuh. Wih, mantap. Keren nih. Gogolio, gogolio, Ajarin dong, ajarin. Gogolio, gogolio. Oke, terima kasih. Itulah permainan anak-anak zaman dahulu. Tapi anak sekarang belum tentu bisa. Oleh karena itu, Bapak kasih tahu caranya seperti ini. Terima kasih.